Kanjani sesiphezu kwabo? Sesivela inyawo, siyabajijingisa, sishaya ikhephu lesitina buya. Asesiphezu kwabo, badlala ziphi, nathi sihlale nabo, baphethe ziphi ngoba siphethe zabo, amanye sezisiphithiphithi deva kuwo amatafula. Sesiphezu kwabo, badlala ziphi, nathi sihlale nabo, baphethe ziphi ngoba siphethe zabo, amanye sezisiphithiphithi deva kuwo amatafula ma. Thina la bona sijaba kuze kuse, amnyama amatafula kumele ubuse, sisithola siloka siblomele nabo-1 nama-bumshot, esijaba shona phansi, asifuni mathatha yabona mfana ngathi uthanda ibhatata, esobadladlaza, esobakhathaza, esobarafula, esobatafula, vula vala, nangumoya uyangena, yile ngoma emnandi ezithanda i-vibe galo. Babuya kuphi labafana? Kwenzenjani? Kanti abazi ukuthi thina siphusha lokhahlamba. Abobani babuya becela basibheke lana, khalimbazo? Abobani babuya? Bathola uphasi ngempaso, bangene kanjani sesiphezu kwabo? Sesijengeenyawo, siyabagijimisa namagoja mjida. Bathola uphasi ngempaso, bangene kanjani sesiphezu kwabo? Sesijengeenyawo, siyabagijimisa, sishaya ikhephu ngesitina buya. Yabona isikhaba mabokela baby baby phakamile manje, sifana sathelela lekutepho sophakama, sesiphezu kwamatafula, bathina thina lekusukela mapantsula lelawuthini basasifika khalikithi phezibili nefosho ezikhali zakhuluma maseshopini abana basokwala bana mange bahisabungama sefike thina sokukepa sibamibonja asibamibonja asezekanje asezekanje sokukepa sibamibonja asibamibonja asezekanje asezekanje. Bathola uphasi ngempaso, bangene kanjani sesiphezu kwabo? Sesijengeenyawo, siyabagijimisa nabogwaja.